Дэмласько тодматскыны элькунысь иворъёсын. Студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Удмуртиын 2014-тӥ ар спорт удысын выль пуктоно юртъёсын уката но узыр луоз. Спортъя чекерил огъетын сноубордистъёсты дышетонъя школа, Галина Кулакова нимо огъетын гостиница, эм-центр ӝутӥськозы. Со сярысь вераз элькун президент Александр Волков ужъя Балезиное вуылыкуз. Отын ӝоген куасэн бызьылӥсьёслы огъет усьтӥськоз. Кылиськон инты шкафъёсын, душен. Балезино посёлокын куас база туала куронъёсты санэ басьтыса лэсьтэмын. Каргурт, эшшо одӥгез ёрос центр, тол гурт шудонъёслы элькунлэсь таӵе кузьым басьтӥз. Одӥг интыын куас возён, дасян интыос, буфет, ваньмыз спортсменъёс понна. Куас базаен ӵош балезиноослэн культурая юртсы но быдэсак выльдэмын. Татын гурт шудонъёс мыныку вормисьёсты данъялозы, ужрадэз сӥё-дано ворсалозы. Ваньзэ вылзэ солы элькун бюджетысь 50 миллион манет кошкиз. Кылем арын Балезиноын нылпи сад пуктыны кутскизы, но коньдон тырмымтэен уж дугдӥз. Александр Волков лэсьтӥськонэз азинтыны коньдонэн юрттэт вуоз, шуиз. Балезино районын 3 аресысен 7 аресозь трос пиналъёс, кудъёсыз нылпи садэ уг ветло. Мукет районной центръёсын та арлыдо пиналъёс садике ветло ини, садикъёс пуктэмын. Туж шумпотӥськом, август толэзьлы та садик, выль садик Балезиноын усьтэмын луоз, 200 пиналъёс садике мынозы, и соку школаын дышетскыны пиналъёс ӟеч-ӟеч дасяськозы нылпи садъёсын. Удмуртиын машинаоссэс гуждор вылэ, нылпи шудон интыосы пуктылӥсь автомобилистъёсты штраф тырытыны быгатозы. Сыӵе ӵектонэн потэ Ижкар администраци. Карлэн кивалтӥсьёсыз кыл кутытыны куро газонъёс, сяська обоос вылэ, нылпи но спорт площадкаосы машина пуктылӥсьёсты. Со понна административной кыл кутон сярысь элькун катэ воштон-ватсанъёс пыртыны ӵекто. Лэзьымтэ интыосы машинаоссэс келлясьёсты видео суредъёсъя шараялозы. Кат тӥям понна 1000 манетозь тыриськытыны быгатозы. Уж кагазэз Кун Кенешлэн вуоно сессияз эскерыны чакламын. Наукая нырысетӥ вамышъёс. Школаын дышетскисьёс пӧлын кылтодонъя, литература тодосъя, калык кылосъя но шаер тодонъя конкурслэн берпуметӥ люкетэз ортчиз. Вожвылъяськонэз куинетӥ арзэ радъяз ни Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультет. Наука удысэ нырысетӥ вамышъёс лэсьтӥсьёслэн ужъёсынызы тодматскыны вуылӥз Юргис Алексеев. Наукая ӵошатсконлэн берпуметӥ люкетаз пӧртэм ёросъёсысь 60-лэсь уно пиналъёс пыриськизы. Тросэз понна финалэ шедён но бадӟым вормон ини. Угось со понна трос эскеронъёс лэсьтоно луиз. Конкурслэн нырысетӥ люкетэз студентъёслэн тыршемзы улсын ортчиз. Соос школаосы потаса пиналъёслэсь ужъёссэс эскерылӥзы. Соос туж быгатыса пыриськизы тӥни та ужрадэ. Соос вань сюлэмзэс сётыса дасяськизы, тыршизы, но тыршемзы токма ӧз луы, малпасько, малы ке шуоно, соослэн ужъёссы туж тунсыкоесь вал. Конференциын сизьым секциос ужазы: со кылтодон, фольклор, шаер тодон но литература тодос. Якшур-Бӧдья ёросысь Александра Вахрушевалэн ужез улосчиезлы Василий Широбоковлэн творчествоезлы сӥземын. Кыӵе тодметъёсыз солэн, кыӵе амалэн со гожъяське, гожъяськиз со лирической верос. Та амалъёсын кызьы со гожъяськиз вал, та удысын ужай вал. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школаын дышетскисьёс быдэс классэн дасям ужзэс возьматӥзы. Со сӥземын Михаил Петровлы. Туж дасяськыны кулэ, дыр трос быдтӥм. Урокъёс бере кыльыса но, ӝытазе но вуылыса. Класс урокъёсын туж трос дыр. Материал кытысь? Информантъёсын ӵош ужам. Юалляським дышетӥсьёсмылэсь, библиотекаын ужасьёслэсь, пересьёсмылэсь. Озьы ик. Каждый кылбураслэн вань кырӟан кылъёсыз. Кырӟан солэн улоназ туж зол пыӵаз. Именно кырӟан солэн тӥни быдэс улонэзъя сое кырӟан вылын улӥз. Ӧнерчиос верамъя, та конкурсъя валаны луэ ини, кытын нылпиосын наука удысын эскеронъёс ласянь рос-прос уж нуиське. Куд-ог школаос арлы быдэ пырисько, емышъёссы но пусйымонэсь ни. Тунсыкогес луо нылпиослэн темаоссы, маин соос эскеро, паськытгес но, мургес но луо. И со кызьы ке герӟаськемын луэ асьсэ улонэн, асьсэ гуртъёсын, шуом. Тани туэ туж трос темаос, кытын эскеро пиналъёс асьсэ гурт котырысь интынимъёсты, топонимъёсты. Азьло сыӵе ужъёс ӧжытгес вал. Мукетыз туэ трос ужъёс сӥземын Флор Васильевна но Людмила Кутяновалы, малы ке герӟаськемын соослэн туэ луозы, ортчизы но луозы юбилейёссы. Нырысетӥ интые потэмъёс студентъёслэн наукая конференциязы пыриськозы. Мукетъёсызлэн но тыршемзы юнме уз луы. Университетэ пырыкузы, наука удысын эскеронъёссы одно ик лыдэ басьтӥськозы. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Лопшо Педунь, Алия, Бигер нылаш но ӟуч скоморохъёс. Ижкарысь 100 номеро нылпи садын ваньмыз соос. Отын элькунамы улӥсь калыкъёслэн лулчеберетэнызы тодматсконлы сӥзем фольклор ӝыт ортчиз. Покчиос удмурт сямен кырӟазы, ӟуч эктонъёсты быдэстӥзы но бигер шудонэн шудӥзы. Пыр-почгес милям адӟытонамы. Калык гуръёсты пуньыосын шудыны Ижкарысь 100 номеро нылпи садысь тэшкыльёс шумпотыса дышетскизы. Табере быгатонлыкъёссэс эшъёссылы возьмато. Ӟуч садикын удмурт лулчеберетлы бадӟым саклык висъяло. Мунёосты возьматыса, пиналъёсты удмурт дӥськутэн тодмато. Перепечен куноятыса, удмурт сиён сярысь мадё. Выжыкылысь геройёсты ӧтьыса, сям-йылолъёсты гажаны дышето. Милям дышетӥсьёсмы огъя ужало. Культураен занятиен тани ортчо ук соос айшет, кышет. Собере ми суредан занятиосамы сое тодон-валанъёссэс юнматӥськом ини, суредаськом айшет, кышетэз. Нылпиослы туж кельшо, соослы тунсыко потэ выль кылъёсын тодматскыны, тодмотэм кылъёслы. Урокъёсын сяна, пиналъёсын шутэтскон вакытъёсы но удмурт но бигер кылъёсын вераськыны туртто, кырӟанъёс дышето. Фольклор праздникъёс милям тани таӵе каждый ар ортчо. Ӟуч садикын но, мыным потэ, что раз ми улӥськом пичи шаерамы, Удмуртия шаерамы, пиналъёс всё равно должны тодыны культураез, Удмуртиялэсь культуразэ. И басьтӥськом на ещё тани Татарстанэз, соос раз тани бордамы ик уло шуыса, и татын но трос бигеръёс уло, и соос кызьы ке перекликаются, шуом. Таиз ар Россиын лулчеберетлы сӥземын. Нош лулчеберетэз валаны но гажаны пичи дырысен ик дышетсконо. Озьыен, 100 номеро нылпи садысь воспитательёс азьпала одӥг вамыш лэсьтӥзы ини. Сям-йылолъёсын табере тунсыко тодматон покчиослэн сюлэмъёсазы кемалы кылёз. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаын дышетскись пиналъёс коньки вылэ султӥзы. Можга ёросысь Пычарс гуртын йӧ коробка усьтӥзы. Табере отчы хоккеен шудыны быдэс гурт ветлэ. Йӧэн кисьтэм инты усьтӥськемен, коньки вылын сылыны быгатӥсез но, быгатысьтэмез но йӧ вылэ потӥзы. Хоккей команда люкан понна дышетскисьёс пӧлысь тужгес но устооссэ быръизы. Табере физкультурая котькуд куинетӥ урок ульчаын ортче. Ваньмызлэн ик пиналъёслэн коньки басьтыны луонлыксы ӧвӧл, но та ужпум сэрттэмын-пертчемын. Школаын кӧня ке пар вань, собере пиналъёс асьсэ конькиоссэс ог-огзылы сётъяны дышизы. Хоккей коробка котькыӵе вакытэ чылк-чылк сузямын луэ. Ёросысь калыкез уже интыянъя центр со понна пиналъёслы тямыс вакансия усьтӥз. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выльёсыныз сюжетмес учке туннэ ӝытазе. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.